бұл эфирге сақасыры информационный бери студияға Эдуард Рудых. Сасқы қалан кемгер сақасырын өлдінен білген орды күстік балығынне өлені рүске білетіні. Аспыт Су-Костата Республика коронавирусынан өссе 35 кейгі рейді. Бұтуынан бүгін брифинг кемгер Илдархан Айсен Николаев етінеді. Мобильный банның өтеккеттер жонтан қарчыларын уоран чурапчылығығар түйет ұйығығар үз қолуынай жылы көбітілінне. Устук эпидемиологическая балаганинан быйыл сақасырға чеддегірді лағырдар атын нүкілі лектері. Саха Сергей Распад Сукова и Сотут Беский говорит, да бутунан бюген Илдархан Айсен Николаев, это Отут Юскихи Джокуская Гальдивит, Бирдики Намга Уанал Данга. Кинилер РД Гальдивит Джонок Талтас Паттер. Уопсая Саха Сергей Алтавис Авон Сеттеки коронавирус Табат Танус Юсеттун Бес Толору и Тюрде Тюрки Кюнсириттен Барбат. Если говорить об Алданском и Намском, это контактные лица ранее заболевших, то по Якутску 33 случая, это, конечно, немало. И хочу сказать, что в целом, конечно, мы видим, что это в основном корпоративные заражения, когда внутри коллектива идет заражение, и внутрисемейные. При этом за последние сутки 28 человек полностью выздоровело и выписалось. Уменьшилось также число, количество крайне тяжелых больных. Их у нас было до вчерашнего дня 10, сейчас уже 7. Коронавирус пандемия экономика судулун сымна тарга дойду салалтаты кэкка жағаллары тағаран турар. Бизнес әйгетін өйір мерелер тустырнан бирделеген Павел Никифоров кепсир. Дорога болорун. Дойдут президент Владимир Путин коронавирус жаңыттан эмсеға ләбеттерге саңа көме оңғылларын туғынан бұғы 11-іс күнігер ехетендері еңір бұта. Онтын бұ сырыға жоғы сонны орты бизнесі өйөхін, нологы төнінлері туғынан бұғарын беребін. Президент 2-тіғінші сүйірбе 1 сыл мусустарғар дері бол жоқтан коронавирустан оқсуынул бұт тәрілтелер үліхеттергер қамнастарын төлюрге 2 бірген ставкалақ чәпчетілеқ кредиті лоқтан бизнесі үйір саңа жағалары келдерді. Қолабырынлан көрек қайын жоғы сонны орты бизнес бұ кем ұстатығар үліхеттерін 9-10 бірхенгі дері онынан қалардағына кредит сумматын барытын, оны бірхенің ставкатын сумматын сударыстыба долару ұйынуға. Онтын дәйттерін ағуан бірхәңі дері қалалардағына бәрелдер кредит сумматын аңарын әр ойынуға. Бұн инақ суынылы бұтсалаларғанаан қамнасқа ден 0 бірхәңіна кредит онына. Бір үлхекке мұрот ола бетер қамнас мұңынтур алын кәмейгер тәңнен төннөрілі бәт қартшынан көмі бәрелі біте. Президент жағалығыр ол оғыран сударыстыва бизнеске оңырыр көмөтін сүрін сыйлы соруға жөн үлілі онына қамнастақ болутын өйөхін. Белеген орты оны жоғыз бизнес әйгетігер сударысыва түттін улақан болқанты ұрылар. Қамнағы төлірге ұлар кредиттерін қайдақ жағының үлхекке терердәлдергер контурол әмек атағынақ. Манеханы урбаниеттарға бұйыл сыл 2 кварталлағы төлір сүрін налогтара, оны страховозын осырын төлібірдері сотулалылар. Президент Путин саңа жағалынан жоғыз оны орты бизнесе оны тәңі сатсаны қайынсқала коммерческе суық тәрілтелері өйірге оңғылылар көмені қаңатта. Бұ тәрілтелер бары коронавирустан сылыптан оқсуынылы бұттарынан бұйыл мусустардағы өмейінағы оны 5 айынағы төлірін олу ақтыра оны страховоз ностарын төлібірдері сотулалылар. Бұты бәлттіға ұнды сәрі оның налогы ұнынан қалар олары бат. Жағал дойды бұты бар балттыра мөлеуін ақсаннақ орты оны жоғыз бизнес әйгетін коммерческе суық тәрілттелері барларын тарер. Оны тәңі президент жағалынан бәжіріктақ болу статуын документына бұт, оны иделерінен үлілән ұлбұт документтақ жоңы көмі мен олар. Кенелер ол дұқуаттырынан налогы төлөбіт боллақтырына аспыт 2-тігінші 19 сылғы төлөбіт налогтырын төттірілі ұлықтыра. Оны тағынан, бейлері жарықтанан олырор жон гражданларға бір мұрот, олы бетер қамнас мұңытур алын кәмейгерттен налогавай вычет ден оғылуға. Күнді көрәтшілер біт, дұрубай болуын. Бүкейет өтші астағы тұрғынан өлінер үске мұсалылыра кербейті намылуыннан бөлігеттен сүйрік үйе білетедір. Жокускай анын ағыққан ғалас бүйілеген әңер ұтағыма тұғынча 6 сантиметр, 2 час ұстата 2 сантиметр түсті, құталлақ тағыма онына тұғынча сантиметр. Мұз қойуты құстар. Өріс мұғын үйәкер бейті Жокускай туға айытынан ұтағымағы сүстеден 5 сантиметр,
Бир час устата 2 сантиметр түсті, кутала кирби ағы сүйсілбе 7 сантиметр. Курат гидропоғыттан аллара муз қаран турар. Алдан үріске муз аллара кирбите таттылуын уз таттатын деке утағыма кутталу ескеппет муз қойуты кустар. Юхе кирби уз майылуын әжен селенетін деке белетенер муз қойуты кустар у кутталақ тағымтан намығақ. Амма үріске утағыма түхер муз аллара кирбите өріс төр дүгер тағысты. Бүлеріске мұз аллара кірбейті бүлі қоратыттан үйе әбелетенер, ұтағыма 1605 см, түет час ұстаты 5 см әбеліне. Кұтталлақ тағым 1910 см әтенгенер. Мұз үйе кірбейті үйе бүлі бөлігіттен аллара әбелетенер, ұтағыма 733 см, ағыз час ұстаты 79 см түсті. Кұтталлақ тағым 1405 см әтенгенер. Нам бөлеген тағығыр ұтағыма ағыз сүсті 7 сантиметр, түет час ұстата 101 сантиметр үрді әті құттала кірбей онна ағыз сүсбейін 905 сантиметр. Бұ кәмінгер жатай қанғала секкірдінан қаран тұрар мұғы түетті дәлбе әстерділер ледокол мұғы қайтарға өріскі тақсын үлілі әті. Өдей лоқты оқтыры бары кәриеті деревінеттен баран 5 сайылығынан тарғастылар. Бұста қолыры пуңы түетке олығығыр 2 оға кейді. 2013 сыллақы тұтылуыд 2 ғар километр ұстала дамба, кәндікі сылларға ұғы кәлейтігер ұлғанлық туғала бұты. Білген онына бұян тәрілікті жұрысты олыр. Бұ үгім күндерге моторда қоңғачолыр ұлыс республикақ сылла бұғытын қамығыята бұғыр бергеді олықты ақтырға көме болары бәлем сыджалдар. Өден әлігер бұлырын 2019 сылға оңаға сүйгіла кәлбіті, бұл бейіға өден әлігер 12 сүйгіла қаламынты кәлілі. Маннаттан ұтағама бүгін күніс тақсағыртты, маннаттан бұл төт әстілігенден ұтағама түсті. Білген әттен жатай қанғыла сүйкәрдер бар қарымы кәті әбіт, ол қары төлі бардағаны манны әне ұлкәлерге білем олары бұд. Нәлейіне эвакуацияланмыта 5 айлықтарынан, манна тұйқа әсілін сөйелері ұлкәлері барды әттен көстілер. Оперативный штаб күз үлігі олары, манна ұлыс, мұны республика спасатының көліктері барлар. Устук эпидемиологическая балаганьянан был саха сергар чебдигиддер лагырдар атынны күлелектері. Бір ұтылысты бір седатын солбия ачытынын әбәгінен толора Сергей Месников әппетінен 5 айынағы бастықы сезоны дистанционны ұтылығы оттон, оты егір онына атыржа қайығар бұлықтақ 2 сонна үйі сезонлар тұстарынан бұхарыны эпидемиологическая балаганьяттан көрін ұлынақтары. Бұдылғы бұл Турка олработна себестен бу сайынгы лагырдар ари атын көрүнүк ытылдыктары ол өбеттер бастыкы сезоны бу бес айдан салганар сезоны биге дистанционно ытырга буланыбыт онтон 2-3 сезону ол өбеттер от ыйын онна атыржак ыйын гыр ытыллар лагырдары биге бу республикага онна бүтүн дойду үрдүгөр эпидемиологическая обстановка кайдак туруктак болардыктан баарыны ылыныкпыт. Россия үйерігіріге министерствіте 90 қылағы бүтірі Росколоғы лоруғар бұлғычыла сударсыны әкземені ұйыппат туғынан бұғары ұлынны. Аттестация түмігін сыллағы сығынаны көрін тағарыға. Әбей қанықты контролінің тұрғытар үлі ұтылы соға. 90 қылағы бүтірі әтчілерге аттестат беріліға. Отын осколаны бүтірі әтчілерге бір келім сударсыны әкземін бес ұйын ақсығығар болбаққа келін ұтылыға. Министерстві әкземін болжауын туғынан ихетіннерелік. Маныха бір келім әкземіні бұйыл үрдік өрақ қығаларғар тұттар сыын бағалақтыр тұттарықтыры, отын атыттар әйіл тұттарықтырын сөп. Бір келім әкземінтін біліңі бұғарыны түмігінен базовай математика әкземіні соқ болар ден. Бұ үрағы бітер әтчі, осколыны бітер әтчі, технической, инженерной, эбетер одно профильная математика, эрденеллер эдетер тұттарсар болуаны, профильная математиканы тұттарықтақ. Нучатылы қалар бары тұттарықтақтыр. Оны тағынан қанық идеға тұттарсын бағарарыттан, оға бәті әрдет албыт предметінен экзамен тұттарықтақ. Кәлінгі кәмінгі мобиліне баңның жон қарчытын ордарыта албыңа түбәрі үксеті ден тұстақ сұлыс бола білетілдер. Чүріпчіл ұғығары түйет ұйығығар үз қолуымына жылы көбітілілен сілесте үлі әті барар. Бегі ұлыс тауыстыр бөлік бет салғыр.
Дойдур дүнен бүрүкен турар ыры кемигер төкүн жан түгенинен тоханан картаттан катчы сутута элбебит. Маныха республика дүнен бұй 12 күнүттен 5 ийин бастыкы күнүгердери мошенниктен профилактической операция сагланына. Бу жагал чарчисинен чурапчылуугар полиция делын үлеттере нелениага серетер үлени ыталлар. Ол бы раз интернет беребекелметак сайттарда интернет макагандардан жондор таңаса туура туттар терилсеп Хагастандар кирем би бүтүгеттер баалар. Улин тон онтон херекте болот надыдан бийти нелинин түкүскөлүгөн жол. Паметкалары түнгөтөн хаалаты бут брошюралары хастах нелинин бүтүгеттер индивидуалны профилактическе беседалары ыгдан хаалаты бут. Улуу сүрдүнөн аспыцылга бу хайсханан 10 колубуна жолун голлубут. Оттон быйыл түөт айтүмүгүнөн үз дело терилден силестияга сылдар. Манайха саастаг жон эре болбакка орто саастаг жон бир үксүн интернет магынларга албынатыылара үгүз. Оттон сатуртаагыта мугдай нехелеген олуктоого 162 тыгынча солко байын картатыттан албыннатта. Диетилер. Он тоха, мандык не берет карта лахунду денде, но карта не меринет денде, но он тох бар карта ден индикатор бар промат нет денде. Сумасбя келер ол тохар эти тохосус не мерте. Я хочу станерлери устубтригинде. Комойогин мандык түбелтелерге жыланы арыйы устук. Онан казбидди кихи бейден капиталын карыстыр тухуттан сарбах сайтарга, интернет магынларга, ону тенге билден турар арас исхохоноқ ысымыстарга, билливет нюмерттен кире зоноқтарга эпитергит серехтеген умнуман. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете чурапчы. Илдархан аягынан республика сиригер отугар сааскы бул көңүлленен эр жон сүргете көтөгүлден сыджар. Амал угар ыгамайын 11 күнүттен сүрбес күнүгө дери кус уанна 5 ыйын маңнайын күнүттен 5 ыйын төдүс күнүгө дери анды көңүлленне. Айылга карыстыбылын онна оюр каайыстыбытын инспектердере сылын ай баартын серектек кем сагаланын иниттен уанна сааскы бул кемигер рейделери терьеллер. Өртөөн көңүлленметин тыйга кутау уаттарын үчүгэйдик көрүнө сыджалларыгар сыйга туттуттаны тыа баара таксын сөбүн серетеллер серектек болорго ыңыраллар. Белинге тургунан амал угар та улханлык сакону кей сух тек кап ымын 11-тен ымын сүйбетиге дылы болуга ол кем устада беген инспекция бет онна бул иск косу лехеттериме совместный токтор эредилери аңроктора онна жон барты херектек болууну онна бул өттүгөр агоны кеспеттерин курдук үйлөлөрүмө баратуроктор. Беги бүгүнгү сонун мутетинник, этенге болун, көрсөхө дирим.